taki dzień, który otwiera nowe możliwości. 9/9/2025, czyli 3 dziewiątki. W sumie daje nam dzisiejsza data i dzisiaj chciałabym Wam zaproponować przejście na inny poziom finansowy. Co to znaczy? To znaczy, że będziemy rysować to, jak wyglądają nasze finanse w tej chwili, a jak chcielibyśmy, aby wyglądały, to znaczy przepracujemy wszystkie strachy związane z finansami. I tak, napiszcie sobie najpierw temat finanse, temat 1.0, i napiszcie sobie 20 słów w 2 minuty. Ja już to zrobiłam, dlatego też dam Wam ten czas, żebyście sobie to w tej chwili zrobili, żeby to w tej chwili się zadziało, bo najlepiej to zrobić od razu. Teraz jest live, więc nie możecie zatrzymać tego a jest to ważne, żeby jednak na temat swoich finansów napisać kilka słów, które wyciągniecie z podświadomości. I tak, przygotujcie sobie A4 w międzyczasie. Jeżeli już macie, to super, gdzieś tam pod ręką. Niezapowiedziany live, więc możecie być nieprzygotowani, tak, rozumiem to. Natomiast ja poczekam, żebyście sobie przynieśli kartkę, poczekam, żebyście sobie przynieśli 3 grubości, słuchajcie, markerów. Musi być cienki, grubszy i najgrubszy, taki do rysowania linii pola i figur fiksacji. I w międzyczasie powiem Wam, co następuje. Ja już sobie napisałam te 20 słów w 2 minuty i pomyślałam, że właśnie dzisiaj zrobię Wam ten live, bo dzisiaj jest tak zwane przejście bramy 9, 9/9/2005, czyli 9/9/9. I co to znaczy? Podobno znaczy to tyle, że wszelkie historie, które się za Wami ciągnęły, dotyczące traum związanych z rodziną, z rodem, od tej chwili, od dzisiaj przestają funkcjonować, wchodzicie na inny, lepszy poziom i dlatego w związku z tym chciałabym Wam zaproponować właśnie ten algorytm dzisiaj dotyczący naszych pieniędzy. I teraz uwaga, rysujemy figurę składającą się, czy też za pomocą linii neurograficznej rysujemy to, jak wyglądają nasze finanse w tej chwili. Powiedzmy, że finanse wyglądają moje tak w tej chwili. O, powiedzmy, że to coś takiego. I generalnie patrząc na to, no jakoś tak nie straszy mnie to bardzo, ale powiedzmy, że poprawię sobie tą linię jeszcze raz, tak żeby wszystko, co tutaj się znajduje, dużo tych ostrych kątów nie ma, zobaczcie, tylko tu i tu. To te ostre kąty poprawiam, żeby znieść to naprężenie. A tak wszystko inne neurografuję, czyli każdą linią jeszcze raz zaopiekowuję się tak, żeby jeszcze ją raz przepracować, przerysować inaczej. A tutaj zobaczcie, narobiłam sobie nowych konfliktów, a to nie szkodzi. Ja to zamaluję w ten sposób, te wszystkie ostre kąty, które zrobiłam, delikatnie je zaokrąglę lub też zamaluję całkowicie. I możecie sobie wyobrazić swoją sytuację finansową, jak ona teraz wygląda, co o niej myślicie. Spójrzcie na to, jakie myśli macie, zwróćcie uwagę na to, co czujecie w ciele, jakie przychodzą do Was obiekcje dotyczące tego tematu w ciele. Na przykład ja mam ścisk w splocie słonecznym, w gardle. Też zaobserwujcie siebie, co jest u Was, co występuje u Was. No i przechodzimy dalej. Teraz, jeżeli już mamy to i wiemy, co myślimy, i wiemy, jakie mamy myśli na ten temat, i wiemy, jakie mamy odczucia cielesne, i co to dla nas znaczy, to dodajemy strumienia pieniędzy. Strumień pieniędzy powinien przychodzić lekko, łatwo, tak żeby nie powodować żadnego stresu.
nie wiem czy wiecie, ale stres powoduje, że pieniądze od Was uciekają, czyli staramy się relaksować, staramy się robić to, co nas cieszy, to, co lubimy, tak, żeby te pieniądze do nas przychodziły. To jest, powiedzmy, że strumienie pieniędzy, które mają do nas przyjść. Strumienie przychodzą do tych, którzy wypoczywają, do tych, którzy się cieszą i do tych, słuchajcie, którzy wydają na siebie. Czyli nie żałujcie na siebie, nie żałujcie kupić sobie czegoś nowego, szczególnie kobiety, bo to się potem mści, tak? Coś tam zawsze, jak macie jakieś ekstra pieniądze, to na dzieci idzie, a to na to, a to na to, na tamto. Natomiast powinnyście umieć wydawać na siebie. Powinnyście się tego nauczyć. Tylko ten człowiek, który umie wydać na siebie, jest zdolny do zarabiania większych pieniędzy. Ludzie, którzy na siebie skąpią, którzy sobie nie dają, którzy odkładają siebie na koniec, a potem na tym końcu im nie wystarcza tak czy siak dla siebie, niech nie liczą na to, że pieniądze do nich będą przychodzić. Pieniądze będą od nich uciekać. Wdech, wydech, jak komuś jest ciężko, gorąco, można wodę popić, można sobie popić tam herbatkę, bo teraz już jest wieczór, więc nie polecam kawy. I tak to wygląda. I teraz mamy już ten potok, zobaczcie, finansowy, składający się z linii neurograficznej. Tak on mniej więcej wygląda. I teraz co możemy zrobić, żeby te pieniądze do nas przychodziły jeszcze? No oczywiście możemy jakąś książkę przeczytać, możemy zrobić jakiś kurs kolejny, jeżeli chodzi o na przykład sprzedaż, nie wiemy jak sprzedawać, możemy zrobić jakiś kurs, możemy zrobić jakieś studia dodatkowe. Czy też tak, no w tym momencie jest już taka możliwość, że te studia są dostępne i online, także można zrobić jakieś studia. W końcu, żeby pieniądze przychodziły, należy co robić? Firmy otwierać, czyli nie mówić tylko, że chce się pieniędzy, ale trzeba działać. Nie ma to, że tylko rysujemy i narzekamy, albo narzekamy, nie rysujemy, albo w ogóle nic nie robimy, tylko po prostu, żeby przyszły pieniądze, to też jest taka prawda, należy otworzyć biznes. Jeżeli już nie masz innego pomysłu, żeby na przykład, no nie wiem, podwyższyć kwalifikacje i dostać na przykład bardzo wysoką pozycję w jakiejś tam korporacji. Ale w tej korporacji też nie musisz być, możesz być niezadowolony, bo wiadomo, że realizujesz nie swoje pomysły, tylko pomysły czyjeś. A jak zostaniesz, że tak powiem, z tych pomysłów już wyciągnięty, nie będziesz produktywny, no to cię zwolnią i tyle tego będzie, tak? Zresztą ludzie, którzy w korporacji pracowali, dobrze to wiedzą. Niektórzy nawet z korporacji szybko uciekli i pozakładali właśnie swoje biznesy albo gdzieś tam w głuszy kupili sobie, sprzedali mieszkanie, kupili dom i teraz nic ich nie obchodzi więcej. Także są różne drogi do dojścia do pieniędzy, ale najlepsza jest ta oczywiście droga, która najbardziej z Wami jest kompatybilna. Zastanówcie się, co można jeszcze zrobić, oczywiście, żeby te pieniądze do Was przyszły, dodatkowe pieniądze, jakiś dodatkowy dochód, to powiedzmy tutaj sobie rysuję dodatkowy dochód, tak? Co jeszcze można zrobić, żeby przyszedł do nas ten dodatkowy dochód. Można oczywiście pracować nad poprawą swojego humoru, bo do smutasów, do ludzi, którzy ciągle mają pretensje albo jakieś tam uwagi do kogoś, do siebie, to też pieniądze nie przychodzą, tak? Pieniądze przychodzą do ludzi, którzy są aktywni, są zadowoleni z życia i żeby być tym zadowolonym z życia, na przykład może okazać się, że możesz uprawiać sport, zacząć biegać, zacząć chodzić na fitness studio, na przykład na jakieś tam zajęcia, które powodują, że po tych zajęciach czujesz się super, bo to nie tylko o to chodzi, żeby uśmiechnąć się do lustra, do siebie, powiedzieć: o, teraz ja się dobrze czuję. Nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby Twoje ciało miało taki zestaw minerałów chemiczny, tak było kompatybilne z taką energią, która właśnie przyciąga
dobrobyt, która przyciąga pieniądze, która przyciąga bogactwo, bo bogactwo to nie tylko pieniądze, to również inne rzeczy. I o to chodzi. O to chodzi, że nie ma co się oszukiwać, jeżeli jesteś w takim ciężkim, trudnej energii, ciężkiej energii, w ciężkim nastroju, nie umiesz z tego wyjść, pomyśl, co sprawia, że czujesz się lepiej, że funkcjonujesz lepiej, że coś, co ci dodaje skrzydeł, co cię tak właśnie, to powoduje, że po prostu unosisz się nad ziemią i po prostu idź to zrób, tak? Bądź aktywny, bądź proaktywny. Wtedy będziesz kompatybilny z tą energią, wtedy można mówić o tym, żeby te pieniądze, ta sytuacja finansowa się u Ciebie polepszyła. Pierwsza podstawowa sprawa. Zrelaksuj się. Zrelaksuj się. Przestań być ciągle niezadowolony, przestań być ciągle zestresowany. Ja rozumiem, że stres jest wszechobecny dzisiaj. Niestety właśnie stres niestety nie pomaga, a nie przeszkadza w osiąganiu finansowej wolności, czy też w osiąganiu finansów takie jak chcemy. Dlatego bardzo musimy na to patrzeć, czy jesteśmy zestresowani, czy nie. Jak jesteśmy, zróbmy coś, żeby się odstresować. Każdy wie dla siebie, co działa. Czy rozmowa z przyjaciółką, czy wyjście na basen, czy wyjście do kina, czy wyjście właśnie na jakieś, nie wiem, jogę, qigongi, zumby i tak dalej. Dla niektórych może to być też również przeczytanie fajnej książki, takiej, która leży od miesięcy i czeka, aż ją przeczytacie. To też może być oczywiście. Każdy ma swoje sposoby na tak zwane, dla niektórych są to podróże. Każdy ma swoje sposoby na podwyższanie tych wibracji. I należy to znaleźć, należy to dla siebie odkryć. I kiedy macie takie właśnie gorsze dni, to oczywiście to robić. Jest też taki sposób, żeby sobie pisać dziennik sukcesów tak zwany, tak? Czyli piszecie dziennik sukcesów. Nawet jeżeli dzisiaj udało Wam się powiesić pranie, przeczytać właśnie 2 strony w książce, czy też przynajmniej zrobić coś takiego, co nie chciało Wam się nigdy robić, albo ciężko Wam jest zrobić, to też jest sukces, tak? To też jest zawsze, też należy na to patrzeć jako na sukces. I czy też załatwiliście jakieś zakupy, czy też zrobiliście coś, co wymagało załatwienia, długo leżało nieruszane i teraz jest to załatwione. To wszystko są sukcesy. I takie sukcesy, nawet malutkie, zapisujemy w dzienniku sukcesów. To jest, możecie sobie wziąć zwykły zeszyt i w tym zeszycie codziennie wieczorkiem przy łóżku sobie położyć i zapisać, co mi się dzisiaj udało zrobić, tak? Taki dziennik sukcesów piszemy non-stop, codziennie. Jak się da, to codziennie. Nie zawsze macie ochotę, nie zawsze, ja wiem, macie czas, czy też w ogóle wierzycie w to, nie wierzycie. W każdym razie no to działa, także polecam, jeżeli ktoś tego jeszcze nie ma, niech sobie zrobi taki dziennik sukcesów, gdzie są takie piękne zeszyciki, można sobie kupić i złote, i niezłote, już nie ma takich brzydkich jak kiedyś były, więc można sobie taki ładny, piękny zeszycik kupić i w tym zeszyciku robić sobie, zapisywać sobie swoje sukcesy. Nawet 3 wieczorem sukcesy zapisane już powodują zmianę waszej energii, zmianę waszego stanu. I w momencie, kiedy właśnie jesteście w takiej handrze, macie jakieś tam gorsze dni, bardzo fajnie sobie zajrzeć do takiego dziennika sukcesów i poczytać sobie, co takiego udało mi się już zrobić. Nawet z tych małych rzeczy, co takiego już ja dałam radę zrobić. I co to jest? To jest po prostu sygnał dla podświadomości, że pewne rzeczy zostały zrobione, że jakieś tam procesy zostały zakończone, że Ty jednak się nadajesz do osiągania celów, do wykonywania działań i Tobie się to udaje. Ty jesteś, że tak powiem, masz taką moc, że możesz to zrobić, tak? I wtedy dokładnie to dzieje się z innymi obszarami, na przykład właśnie w sferze finansów.
Dobrze, ja już zaokrągliłam wszystko, co miałam zaokrąglić. Oczywiście w trakcie stylizacji, na końcu będę to jeszcze robić. A teraz chciałabym już przejść do kolorowania. Już zobaczcie, przestaję pisać marker. Takie to obiekcje. Nie szkodzi, ja tu markerów mam Ci dostatek. Ale tak to właśnie jest. Tematy, które są dla nas trudne, albo jakieś nieprzerobione, albo coś tam właśnie w nas jeszcze do przerobienia jest w danym temacie. Bardzo często przy rysowaniu tych tematów nam się takie właśnie różne rzeczy trafiają. Przeszkody tak zwane, czyli tak zwane obiekcje, które nie chcą nas przepuścić przez to, żebyśmy ten temat przerobili, no bo bezpiecznie jest, prawda, nie wychodzić z tego cienia i nie robić nic nowego, bo to może być niebezpieczne dla Waszego zdrowia, co jest też dobre, że Wasza po prostu psychika Was tak pilnuje, ale trzeba też to wiedzieć, żeby po prostu iść do nowego, wychodzić do nowego, a dzisiaj jest 9, brama 9. Dzisiaj się zmienia, słuchajcie, wszystko. No i teraz przechodzimy do kolorowania. I na przykład ja sobie wezmę, nie wiem, czerwonym tu najpierw. Chciałabym jakoś tak mi się wzięło. Kolory wybieramy intuicyjnie, tak jak już wiecie. Jeżeli wybrał mi się czerwony, to czerwony. Kolory też mają swoje znaczenie. Czerwony może oznaczać i gniew, i złość, a może oznaczać i siłę, tak? Dla mnie tutaj w tym momencie oznacza siłę. Finanse jako siła, pieniądze jako siła, zasoby, bogactwo jako siła, tak? Szczególnie dla kobiet to jest bardzo ważne, także myślę, że się ze mną zgodzicie, ale oczywiście dla każdej z Was może coś to też innego oznaczać, czyli może się okazać, że na przykład dla kogoś jest to zupełnie, kolor czerwony to jest zupełnie coś innego i to też jest ok, tak? To Wy, tak jak naprawdę, to Wy zadajecie sobie pytania, co oznacza ten kolor dla mnie, albo od razu wiecie, jeżeli nie przychodzi od razu odpowiedź, to możecie sobie takie pytanie zadać, a co to dla mnie znaczy, tak? Co to dla mnie znaczy akurat, że teraz wybrałam kolor czerwony w tym temacie. Dlaczego? Będziecie wiedzieć natychmiast, co to dla Was znaczy. No dobrze, czerwony kolor, teraz chciałabym może żółty. Weźcie takie kolory, które Wam się kojarzą z lekkością właśnie zarabiania pieniędzy, z lekkością ich wydawania, bo to, że zarabiać to może jest i nie sztuka dla niektórych, tak? Natomiast wydać jest sztuką na siebie, szczególnie jest sztuką, tak? I tutaj nad tym trzeba popracować. Pomyślcie sobie, na co ja bym chciała dzisiaj na siebie wydać. Co, nawet jak nie masz dużo zasobów i nie możesz od razu, nie wiadomo czego sobie kupić, to pomyśl, na co byś chciała dzisiaj wydać dla siebie, tylko na siebie, nie na dzieci, nie na męża, nie na partnera, nie na kolejne jakieś tam inne rzeczy, które są dla wszystkich, tylko nie dla Ciebie, tylko co Ty byś sobie dzisiaj chciała zafundować. Dzisiaj czy jutro, czy dzisiaj sobie już pomyśl, co Ty jutro sobie dla siebie kupisz. Coś fajnego, co Cię po prostu uskrzydli, co Ci da takiego powera, co Ci da taki po prostu coś, co... Okej. Dla mnie to jest mój ulubiony kolor, więc ten kolor też wrzucam. To jest taki kolor turkusowy, morski. Przepiękny kolor. Bardzo go lubię. Taki kolor morskiego oka, Bora Bora, coś takiego, tak? Albo tych tutaj jezior salzburskich. O, i dodajemy oczywiście koloru tak, żeby przynajmniej dwie obok siebie leżące komórki były zamalowane i cały rysunek powinien kolor zająć 80% powierzchni tego rysunku, więc
Zwróćcie też na to uwagę. Jest jeszcze taki cytrynowy. Ten rysunek może być taki pstrokaty, bo to chodzi o to, żebyście dobrali takie kolory, takie właśnie kolorki, które sprawiają, że kojarzą one się Wam z radością, z lekkością, z takim osiąganiem bez trudu, bez rzeczy, celów, bez jakiegoś takiego wysiłku, tak? Mi się akurat to z tym kojarzy. Tu mam jeszcze taki różowiutki, to też sobie go użyję. No, on jest niby taki łososiowy miał być, ale rysuję na różowo, niech będzie. To też mi się kojarzy z lekkością, z łatwością, z taką radością. Pieniądze muszą też być właśnie wydawane z radością. Jak już na siebie wydacie, to też nie od razu wpadacie w jakiś tam w depresję, że wydaliście, tylko no, trzeba sobie dać na to przyzwolenie. Pieniądze lubią być wydawane z radością. Jeżeli tego nie umiecie, tak samo trzeba się tego nauczyć, bo przestaniecie je mieć na to, żeby je wydawać, tak? Także zwróćcie uwagę na to, jak inni ludzie, może jeżeli sami nie umiecie, jak inni ludzie robią to, jak inni ludzie wydają pieniądze, co przy tym czują, jak się zachowują. Też można zaobserwować, też jest na pewno cenna informacja dla Was. Dla tych, którzy na przykład mają z tym trudności, tak? Są ludzie, którzy mają trudności przepraszam, chciałam w innym języku powiedzieć, ludzie, którzy mają trudności z wypoczynkiem, właśnie z tym przyzwoleniem sobie dać wolnego czasu, żeby odpocząć i też z wydawaniem na siebie. No dobrze, ja już tutaj mój rysunek zakolorowałam, czyli zrobiłam archetypizację i teraz przechodzimy do linii pola. Linię pola ja bym tutaj dodała, powiedzmy tak, linia pola idzie po tych liniach, które już istnieją, albo możecie zupełnie nowych linii dodać. Ona jest taka grubsza, troszeczkę widać ją bardzo wyraźnie, patrząc na rysunek od razu ją widzicie. To jest jedna linia pola. Tutaj bym chciała drugą linię pola dać. Tak. I potem oczywiście wszystkie te ostre kąty, które nam powstały przy rysowaniu linii pola, także zaokrąglamy, żeby nie tworzyć już nowych konfliktów i żeby to wszystko zharmonizować. Ja zrobiłam dwie, no i zrobimy jeszcze tutaj jedną. A co? Jak szaleć, to szaleć. Dzisiaj możemy poszaleć. I zwracacie cały czas uwagę na to, jak się czujecie, jak ciężko to oddychacie, wdech, wydech. I oczywiście jak coś się zaczyna w ciele dziać, to co to dla Was znaczy od razu, tak? Od razu myślimy sobie, tak, a co to dla mnie znaczy? Co to dla mnie znaczy? Co to jest dla mnie, tak? No, mam nadzieję, że to widzicie. I tutaj oczywiście zaokrąglamy wszystko, co zrobiliśmy po drodze. Ostre, wszystkie ostre kąty. Jak te kąty się takie malutkie jakieś wydają, można je zamalować. Nie trzeba się wcale tym przejmować, że marker za gruby. O, ja już się ubrudziłam, nieważne, zaraz umyję ręce. I linia pola to jest linia połączenia nas z absolutem, wysłania naszego życzenia do przestrzeni, do absolutu, połączenia się z naszym duchowym ja, połączenia się z naszą jaźnią. I to wszystko służy tylko i wyłącznie temu, żeby przepracować nasze neurony, żeby stworzyć nowe siatki neuronowe, żeby przeprogramować stare schematy na nowe, lepsze, żebyście mieli lepsze, fajniejsze, bogatsze, cudowniejsze życie, pełniejsze życie, żebyście mogli robić to, co chcecie robić w życiu, żebyście byli wolni,
swoich decyzjach, żebyście mieli taką właśnie wolność tworzenia, myślenia, decydowania, żebyście byli szczęśliwsi, bo im więcej szczęśliwszych ludzi na świecie, tym ten świat będzie na pewno lepszy, a nie gorszy. Mam nadzieję, że to widzicie, co ja tutaj robię. Zaokrąglam teraz, tak, wszystkie ostre kąty po liniach pola, które narysowałam z dołu do góry. I narysowałam ich dzisiaj 3. I Ty też możesz zrobić 3. Mnie na przykład teraz bardzo głowa boli. Nie wiem dlaczego, bo piłam dużo i piję cały czas. No więc głowa mnie boli, mogę sobie pomyśleć, co to dla mnie oznacza, co to mi mówi o tym temacie. Dlaczego mi w gardle zasycha, chociaż piję cały czas, i dlaczego mi głowa boli, tak? Co to jest dla mnie? Co ja z tego rozumiem? No i jak już mamy linię pola, to przechodzimy do malowania figury fiksacji, tak? I figurę fiksacji wybieramy sobie jedną, lub też możemy zrobić taką większą jedną figurę fiksacji, lub możemy wybrać sobie konkretne te kółko, które tutaj się znajduje i zaznaczyć je jako figurę fiksacji. W zależności od tego, co czujecie, jak czujecie. Mi się rzuca pierwsze to czerwone, nie wiem dlaczego. No tak przemawia do mnie, żeby to zafiksować, więc niech będzie czerwone. Czyli ta siła, power, siła pieniądza, tak? Czyli pieniądze w naszym świecie są ważne i to trzeba mówić głośno i wyraźnie, bo jak macie pieniądze, to macie wolność, tak? Macie siłę. Nie macie pieniędzy, to jest to różnie. I o tym trzeba mówić. I nie wstydzić się tego. I znowu po wszystkich liniach tutaj w środku i na zewnątrz poprawiam wszystkie ostre kąty, tak żeby ta nasza figura fiksacji była taka wyrazista, ale też taka wygładzona, żeby tu nie było żadnych ostrych kątów. Oczywiście ja to jeszcze dostylizuję i umieszczę już na kanale jako rysunek tytułowy dostylizowaną pracę. A teraz bardzo Wam serdecznie dziękuję. Życzę Wam przepięknego już od tej chwili życia, bez problemów, bez trosk i niech Wam się dzieje. Wszystkiego dobrego.